Soifua manuia i lenei vaega o le afiafi i le faafogafoga a si o tatou atunuu. Malo, malo le folau manuia foi. Ia, a o tatou i ai i le tatou savaliga lea foi ua lamalama faaiu lenei tausaga. Ia, le masina lenei lona 11 le masina o Novema. Ia, tatou alo atu ai loa la le masina e o le Kerisimasi. Ua vaai ai, ua tatou tutu foi i le 2026. Ia, e le i i ai se faamoemoe e fai se polokalame i le afiafi lenei. O lea ua tapena le matusi ma manatu lelei e ave i le asosi, le asosi o vaa faila. Lea ua tapena le matusi e ave i le asosi o vaa faila a le Pasefika e logo ai le mea lea ua fai e le aualii ia le tautai ae. E i se mea alii, soli, o le matua atamamai o le tagata lenei o Asiata ma Leiataua alii i le faiga o le mea lea. Mo le liuliu mai, ae toe togi mai ma le pulu, e leai ni ma polokalame ma manatu lelei. Soli, o a ia mea alii a uma ona lagilagi mai alii na toe togi mai. Ioe, o tama nei, le toalua lea le i luga o le tatou polokalame o le tautai ae, sole e le fia faitala atu i ai se isi sole. Ua leai foi se mea na maua mai ai ata o si au fanau. Ia, i vaai ai o ata galuega, a o lenei foi ia sole ua matuai ota lailai lava. E sao ai le oga foi na, sole, tigaina na toagaga alii e aumai e leai ni vaemoa. Ioe, o le ke fai atu o le vave o mafaufauga. Uma aga mai o faamanuiaga foi o le faauuga o le fanau i le malama analeila. Sau ma le lagilagiga o taita. Sau ai ma le 22, mea lea tau o le 22, seasea toe moni 22. A lea ua maua mai luga o le polokalame a le aualii ia, sau ma le 22 faalava i luma o lota faitotoa, leai se polokalame. Ae toe velo atu le isi 22 faalava i luma o le pasi a se tama manatu lelei, leai foi ma se polokalame. Sole, toe fai tagata, a uma loa le tautai ae o loa e tafafao. Sole, ia, ua oso e malele fia fai saka polokalame. Ia o ai tagata la amatamata i laka polokalame o lea ua fai lau alii e o loa e tafafao ua le. Ioe, e le aumaua nei mafutaga tatou te mafuta ai i luga o upega tafailagi. Ioe, ia, aemaise foi o lea ou te aka i le poster sila. Le poster sila la e fai mai Ausetalia. Oi, a koe fai atu alii o laumaka alii pe o lua le valu la e laumaka mai ai. Ola se lau kekele. O vali laugutu alii e taugofie mai. Sole, e taugofie mai le vali le vali e le vaalele alii vali e vali i laugutu. Ae sau le totogi magoto le 800 ma ona tupu i le totogiga o le fale la e nofo ai. E le faigofie foi le olaga i na atunuu. Ioe. Ia, na o le tagata e, o le gofia le tagata e safa i mea faapea, totogiina o le fale, totogiina o mea faapena, ia ta te iloa taita po o a uma mea e totogi i Ausetalia ma Niu Sila, Amerika. A o le tagata e safa i le totogiina o mea ia, tagata e leai se faautautaga tatau i mea tau tupe. O le o ou ata i le post, leaga e tele le feau la e momoli mai ai. Tele le feau la e momoli mai ai. Ia, aua o le uiga o lau ala, alu le fia afe i keuga, le fia selau i keuga, ae sau le totogi, sau lava magoto uma i le totogiina o le fale ma mea faapena. O le feau la e momoli mai e le tusitusiga foi a le Afioga i le Faaaloaloga, o se feau aoga tele mo le soifuaga, ia aemaise ia e le aoai foi ia lo outou paia ma lo outou mamalu o lo o i ai i atunuu mamao. Ae e faasino tonu lava la ita vaai i le tusitusiga ma le feau la e momoli ia te i latou foi na le leai se faautautaga tatau i le faaaogaina o seleni. Aua o le taua o le mea, a i ai lou tomai ma lau faautautaga e te tago ai e control lau tupe maua i le vaiaso, e leai ma se mea e te safa ai. E maua lau tupe e lafo mai i si ou aiga i Samoa nei, totogi lou fale, totogi o a uma mea e totogi, a la e te vaai i foliga o le seleni. Ioe. Ia, ae faamalo, faamalo ia te outou ua masani i le soifuaga i na atunuu, leitioa foi nisi o tupu ma tamalii o si o tatou atunuu nai tamā ma tinā, ia o uso tuafafine, a matou talanoa nei, soli, e tailua, taitolu na vai nei. A, ia lau talanoa au ia i nei Samoa. Afai ou te faigaluega i se kamupani ia la faapea o le kamupani fai faguinu, a, ia, po o le kamupani la ua aumaia le tatou motoga. A faapea o lea ou te faigaluega i le tatou kamupani o le motoga, a, i le fale e fai ai meafale, e le mafai ona ou manava ou sau toe vaai se isi galuega ou te oso i ai, a, e tuli atu ai lou afiafi ina ia lava saka tupe maua. A, le mafai. Ae a ka nofo nei ma ka mafaufau i nisi o le atunuu matou te talanoa. E i ai nai uso matou te talanoa mafuta mai Amerika, a, Ausetalia, Niu Sila. E maua le mea lea. E manava mai le isi galuega, gagasau a le fale fai sina taele, toe sauni alu toso le isi galuega, alu oso i le isi galuega. Pe tolu galuega, lua galuega. Ona o le a? Ia lava le tupe maua. A, ua le taugofie foi le soifuaga i la atunuu. Taatia ia i latou ia e lelei le tulaga i latou tamaoaiga ma mea faapena. Ae tatou te talanoa, o Kota ia, e talanoa lava ia i lana level. A, iā tatou nei e tau atiae o tatou aiga. A, o le uiga la o le faamatalaga, a, ua ou mafaufau nei i le tusitusiga a le Afioga foi ia Lupematasila, a, po o le pule o le tatou kamupani o le motoga, la i Ausetalia, ua ou faapea, ola le tele o le feau lea e momoli mai, aua foi o Sila, e tusi lava lana post e i ai le feau la e momoli mai ai. A, o lou ata la, i le aumaiga, tusa e momoli mai le malie, a o le manaia o le feau la e sau ai tua. Ioe, i laumaka, a, oka, oka ni laumaka. Ioe, o vali laugutu, o, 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 o mo mea o pauka pōpō foi na. Ae tele foi le fia teteu ma le fia faitifiga a, o nai o tatou tagata. Ae sau foi le totogi, e magoto le totogiga o le lisi o le fale. Le o toe taugofie. Ia ae momoli lava le faamalo ia i la outou tautua aitaumalele, ia e le faigofie lo outou sao taua i nai o tatou aiga i Samoa nei. Ioe, e pei lava ona fai atu, o le tagata lava ia e faautauta lelei i le faaaogaina o ana seleni ma le tulaga le budget, a, le paketi, ia, o se tagata lena e le maua le mea foi lea e pei e, a, e lagona le leo i le tulaga foi lea, leai se tupe, leai se tupe, a, soia le vili soo mai leai se tupe, a, ae o le tagata lava ia e lava lana faautautaga i mea tau seleni, e po o le a le faalavelave e tupu i Samoa nei, e taumafai lava e togi le maa, velo le aso, ioe, ma tuu mai lona tauau, ia e amo faatasi le avega e pei ona i ai nai ona aiga i Samoa nei. Ia pei o le tulaga lena, a, ia, e le i ai se faamoemoe e fai se tatou polokalame, ia ua ou nofonofo nei faapea o le a puea lau video lea, ae le gata ou te fia talanoa i si vaega lea. Ae o le autū lava ia o lau video i le afiafi lenei, o le agaga faafetai moni lava ma faamaoni ia le tofa i le Vaimalae ia Asiata, ia aemaise ia le taotao foi ia le susuga foi ia Leiataua ia po o Godfather. Ioe. Ia, o le tulaga faafetai i si au fanau, faafetai tele mea manaia o lenei vaiaso, tele mea manaia o lenei vaiaso. Tulaga i faamasinoga, ia, ua faapafala ai ma lau saini. Ke le toe saini, ke le toe saini. Ioe, ia, tulaga foi i taualumaga o le mataupu tau faamasinoga, ia la ua tuu le tausaga fou ia Aokuso. Ae o le agaga fiafia, o mea manaia nei. Sao lava le tala foi lea, a ka faamaoni lava, ia e i ai lava lo ka taui. Ia vaai mai ia Aperila e oo mai i le taimi lenei, ananafi i lau faamasinoga. Ne i faapea ua misi sau saini i le Ofisa o Leoleo. Leaga e te vaai, e ese lou mimika. Ou te usu pei ta te mimika foi lele ta te muamua. Se vaai mea ou te fia muamua ai, ou te fia muamua i le Ofisa o Leoleo ou te saini. Ioe, ia lea ua tali mai foi le Atua. Faafetai foi i le Faamasinoga, faafetai i le Itu a Leoleo, faafetai i le Faamasinoga ma le Itu a Leoleo, ia ua faapafala lau saini. Faafetai foi i si ou tina loia ia Unasa Iuni Sapolu, ia e tusa ai foi ma taualumaga o lenei mataupu, ia, i lana foi faufautua, i lana foi finau faaletulafono, ia, lea foi ua mafai ona faapafala ai ma le tulaga i le saini pei ona masani ai. Aua o lea foi la a faapea nei ou te saini, ia lona uiga o taeao foi ou alu ou te saini, a, ia, a lea la ua manaia ua faapafala le saini, Ia, la tosotoso laitiiti foi le moe, a, seia vagana lou atalii lea e faaauau a latou aoga. Ae o le agaga faafetai i lenei aso, aua o ananafi lena, a, a o le aso, viia le Atua i ua ae ma le manuia faiva o nai fanau. Ioe, momoli le faamalo i nai matua uma lava, a, momoli lau faafetai ma lau faamalo i le tamaitai pule o le aoga a si au fanau i Lepea Primary School, si o matou nuu i Lepea, aoga a le Malo. A, ia, a, ia Masivao, a, ma le aiga faiaoga. Ioe, ia, momoli atu le agaga faafetai i lo outou sao taua, ua iloa ai e le fanau tusi le igoa, ua iloa e le fanau faaopoopo le fuainumera, ua iloa e le fanau ua ka faalogo atu ua fegagui, a, ona o le a? Ia, o le poto ma le atamai lea o lo o outou feagai ai, e ui ina faalogotata, ia, ae i ai le talitonuga sa fai lava ma le faautauta lelei ma le alofa la outou foi pitolaau. Faafetai foi si a matou Komiti o le aoga, ioe, ia Lotu, ia ma Unasa, o toeaiina nei, ke fai atu toeaiina nei a au alii, a, o toeaiina ia au, ua 90 ma ona tupu tausaga o Unasa, ia o Lotu po o se mea o le 140, a, a o ke fai atu a faamomoe mai lau ao tama ia au, oka! Faafetai lava i nai toeaiina, ioe, i isi taimi, a, e fai e, e fai e fafine tala o nai toeaiina, a, fai mai e a ma a nai toeaiina ma, ia, a o nai toeaiina e taumafai e faamaopoopo, ia, ma galulue faatasi ma le aiga faiaoga, ia, lea na tino ai le faamoemoe i le malama analeila. Faafetai ou te toe fono faapipii lava i le finagalo o le tofa Vaimalae ia Asiata i le polokalame o le Tautai Ae i le afiafi. Faafetai lava i le tatou Tautai Ae, le Afioga i le Alii Pule, ia, ma le mamalu o le aufaigaluega, ia, e le gata foi i lea, le tofa Vaimalae o le host o le tatou polokalame o le Tautai Ae, ia, ma le susuga ia Leiataua. Faafetai le faaleoina foi o se faamanuiaga, ia, mo si au fanau teine, ia, ia Baby Kaloni, Ruby, Sila Toa, si ou afine lea e valaau a le fale ia Saa. E valaau ia Saa, aua e pei e fiki puu foi lele, e tau soo lava le tama o le fafine, e fiki puu. Ia, ae faapena foi si ou afine lea ia Gwendoline Tauave, ia, Hunt, ia pei ona i ai tulaga foi, ia, sili, sili uma i o la vasega i le tuufaatasiga, ia, ae le gata i lea vasega. Ia, e momoli ai le faafetai i le Atua i lana tausiga, i lana puipuiga, ia, i le aotauina, i le fesoasoani foi i mafaufauga o nai fanau, lea ua ae ma le manuia faiva o lenei tausaga, ia, ua ae ma le manuia, ua ae ma le malo, ia, faiva o lenei tausaga 2025, ua manuia, faafetai tele le tali mai. Tiga le fia moe o kota, ia, ae alausu lava e avatu le faamuamua e molimoli ai foi outou i le aoga. Ioe, faafetai tele lava i le tali mai foi o si au fanau. Toe la o si ou atalii lea e aoga i luga i Kolisi le Laumaalili, ia, po o tamaiti o le Puataunofo, le Kolisi Maualuga o Avele. Ia, o le aso 5 ea o le masina o Tesema, ia le latou laugatogi. Ioe, ia, se i faatali pe maua ni nai a tatou popo e faalololo ai le tatou lolo, a, ia, i se tulaga foi po o se taumafaiga, ia le atalii foi i lenei tausaga. Ioe, ia, ae e fono faapipii lava se lagona i lenei afiafi, ia, i le agaga faafetai. Momoli lava le agaga faafetai, e le selu foi ia te outou le atunuu pele, outou uo ma paaga sa agalelei mai. E le, ou te leai se vaega o le saunoaga a Asiata ou te faasese. Faafetai ia te outou uma lava. Ou te le tolaulaua outou suafa ae ua silafia i le Atua. E manino le silafaga a le Atua i lo outou agalelei ma lo outou agaalofa, mai foi i le amataga o lenei tausaga seia oo mai le faaiuga o aoaoga a le fanau. O ka le atunuu sa togi le maa ma velo mai le fesoasoani tauala i auaunaga eseese, o tupe, o lavalava, ioe, ia, o a mea uma, a, o mea e faaaoga i le aoga, ioe, mea e le i ai se lagona, ou te mafai pe ma te mafai ona ma maua ma le tina o le aiga e fesoasoani i aoaoga a si a ma fanau. Ioe, iPad kauga, taugata, a, tofu le tamaitiiti ma le, ma le iPad lea o le ninth generation, a, Apple. Ioe, o tulaga i laptop, o tulaga i mea pueata e faaaoga i, i, i mo mea o a, meaaoga foi ia a le fanau e o ai i a latou polokalame faagasolo. Le tele ma le anoanoa'i o ituaiga tomai faaneionapo ua atoa uma a, i totonu o si o ma aiga auā le tapenaina o si a ma fanau. Ioe, nisi foi na agalelei mai i tupe o mea faapena. Ioe, ia silasila lava le Atua i ia te outou uma lava o Samaria agalelei sa fesoasoani mai ia i le tapenaga ma lenei tausaga atoa. Ia, i le matou aumau ai i Samoa nei, ia momoli lava le agaga faafetai ma le faamalo, ia, faapitoa i si ou uso ia Lupematasila Vaa, o le Afioga i le Faaaloaloga, le Afioga i le Alii Pule o le tatou kamupani o le Motoga. Ia, ae le gata foi i lea, ia, o si ona faletua foi ia Leala Tagomoa, Fuimaono Sufali, ia, e tusa ai foi ma le matou mafutaga i Samoa nei, aemaise si a la fanau, ia, i le tele ma le anoanoa'i taimi uma e E pei lava e matou te nonofo faatasi se fale e tasi e faamanatu. Vaai tamaiti mau e piki, ioe, vaai tamaiti mau e piki, e fesootai mai. O i ai se tulaga lava le faasoa mo aoga a le fanau, ioe, ia e le selu foi i lea tamalii ma si ona faletua. Ae i le matou mafutaga i Samoa nei, viia le Atua, lea ua tali mai le fanau, ia ou te talitonu ua faafiafiaina foi laua, ia aemaise si o tatou atunuu atoa. Ia, tapenaga foi o laugatogi a si a ma fanau i le faaiuga o lenei tausaga, faafetai tele lava ia te outou na agalelei mai, faafetai foi i faamanuiaga mai le susuga i le Faafeagaiga o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa Amerika Samoa ia i Laulii, le susuga i le Faafeagaiga ia Iakopo Seumalo ma le faletua, ia, ae le gata i lea, ia, nai isi foi o uo ma paaga i Amerika Samoa, le susuga i le Alii Aoao, faafetai tele lava. Ioe, susuga ia Asa ma le fanau, ia, ma le toatele o outou na agalelei mai, ia, aua tapenaga, ia, o ula foi mo le faamoemoe foi o le fanau. Ia, le tofa i le Vaaimalae Asiata ma le tama o Mr Falai, ia ma o la faletua. Ia, faafetai tele lava ma le tatou polokalame o le tautai ae. Faafetai lava, silasila le Atua ia i mea na foai ai ona o le agaga fesoasoani. Ia, faafetai foi i si ou tinā ia Julie Ausia, ia, o Mama Rosa Alu, ia, ia o le tamā foi ia Tanu Senf, ia, o Taulapapa, ioe, ia, le toatele o si o tatou atunuu. Ioe, e pei foi ona i ai ia tapenaga masani o aso faapenei, faafetai tele lava i lo outou aao mafola ma lo outou agalelei, ia ua faatinoina ai lenei faamoemoe. Faafetai aiga o si ou toalua, ioe, ia le tinā foi ia ia Toa ma le tamā ia Mailata, ia ae le gata foi i lea, ia o le uso o si ou toalua foi i Ausetalia ma si ona tuagane, ia Emily, ia ma David ma le la fanau, ia o le susuga foi ia ia Johnny, ia ma si ona faletua foi ma le fanau. Ia ae le gata foi i lea, ia o le tinā ia Sofai, Iosefatu, ia ae le gata i lea o Manuele ma le la fanau, Lexa ma Josie, ia ma le fanau uma lava i Ausetalia. O le aunty lena o si ou toalua. Ioe. Ia, o Sala Faumuina i Amerika, ia, faafetai tele lava i faamanuiaga foi, ia, mo le faauuga foi o le fanau po o le laugatogi foi o le fanau i lenei aso. Ia, ua mafai ona faataunuuina nei mea uma i ona o le tou lagolago mai. Faafetai foi i si ou tinā ia Tauave Hunt, ia, e mativa si lou matua, ia, ae na sagisagi fiafia ane lava, ioe, manaula, ioe, ua fea mai ai tupe a lea lou matua, a, nai lou matutua. Ioe, faafetai si ou tinā, ia ma nai ou aiga i Vaitoloa, ioe, nai tuafafine, ia, o uso, ia, o nisi foi sa i ai le agaga e fia faatasi ane, ia ua le maua se avanoa, ia ona tulaga i galuega, ia viia le Atua, lea ua taunuu le faamoemoe, ua tino mai foi le faamoemoe, ia faafetai foi i le tapuaiga a nai uso matutua foi i si o matou aiga i Vaitoloa, ia, ia o lo o vaaia si o matou aiga ma faia mea uma i totonu o si o matou aiga, ia Tupuola Lufia, ia, ae le gata i lea, o Tanuvasa Jack Jolie, ia, ma si o matou aiga i si ou uso foi ia Vasatia Lavala, ia, ma si ou uso ia Osoga, ia, Kamotipi, ioe, faafetai tele lava, ia, ae le gata i lea, faafetai foi i si a matou epikopo i le matou varota i Faleula 2, ioe, le susuga i le alii epikopo, ia Sola, ia, pei ona, ua vai, vai, o lau epikopo au ke ua galo ia te au le maka i o lau epikopo. Faamalulu atu Bishop, ia e faafetai tele lava ia le susuga ia Sio Silva, Bishop Sio Silva, ia ma le faletua foi, ia ae le gata i lea o le pulega o le matou varota, ia o le matou steiki i Faleula, ia ae le gata i lea o le tapuaiga foi a si o matou aiga atoa i Faleula nei. Ia viia le Atua ua tino mai lenei faamoemoe, ia ma ua faamaeaina foi, ia ona o le tou lagolago mai. Ioe, ia o le agaga faafetai lea i lenei vaega o le afiafi, ia ma outou uma lava, ia silafia e le Atua lo outou agalelei, mea uma ua outou faia, ia faatumu e le Atua ni mea ua faagaogaoina, ia ona o le tatou mafutaga. Faafetai tele lava, toe faafetai i le aiga faiaoga, le tamaitai pule ma le vasega o faiaoga, alii ma tamaitai. Ia faafetai ua maea lenei tausaga, ua faafetai ua atamamai nei fanau. Ioe, faamalo ai foi si ou afafine ia Gwendolyn ia ma si, ma sia mapepe ia Baby Kaloni. Ioe, e tusa ai ma lenei faamoemoe, ia lea ua manuia, ia malo lava le finau. Ioe, e ui lava ina fai mai Asiata e tasi lava le mitiafu o le lua tama, ia atonu lava o le a manuia lua aoga maua ni ta nisi mitiafu se tele a le lua tama. O tama ia, tama ia ta te le fia faitatala ai sole se mea. A, ou manatua ai loa ma le loomatua. O le loomatua, a, pei na ou manatua analeila na ou fai le laugatonu. O le loomatua, tusa o lea na fesili, a, o lea na fesili ia, o ia le faiga o le lotu. A, lea la na fai mai loa ma le, ma le a foi nei, ma le faifeau, le failotu. Ia, sue a tatou tusi, i le tusi, manatua le Tusi Paia, e i ai nai tamai tusi ninii na e i totonu. A, le Filipi, Sapakuka, a, ia, ma isi tusi faapena. Fai mai la le faifeau, sue le tatou tusi i le tusi a Filipi. Ia, tatou te faitau feauauai mai ai, ia, i lona mataupu, a, i lona mataupu e lua, o lona fuaiupu e 10, auauai le tatou faitau seia oo i le fuaiupu muamua. Ioe, Filipi, lona mataupu e lua, amata le faitau i le fuaiupu e 10, seia faamaea mai ma tatou faitau feauauai seia oo i le fuaiupu muamua. E faalogo le loomatua. A, soli, o lea e pei e alu solomuli le mea alii. A, sue loa ma le tusi. E lua mea na tupu. A, fiu le loomatua e sue le tusi a Filipi. A, ia, le a le fai mai isi loomatua le au le si fafine le au tafa nofo tane. Me i au sue. Fai mai le mai ke au. Ua ou le iloa i tamaiti nei tilotilo solo loomatua pe vaai se isi o lana fanau, fanau a lana fanau. A, na ona tilotilo atu lava le loomatua la e tu mai le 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 kama le kamakama a lana tama teine. A, valaau, hei, sau! Sau! Fai mai le tala nofo tane lea, fai mai ke au tago e sue, mama mai ke au mai. Aua se i ou fesili le. O ai o, o ai o outou tago le tusi nei? A? Se vai na ou tago nei a tuu le Filipi i tonu ia lea ua leai se. Ioe, na ou tago nei a tuu le tusi a Filipi i tonu i i, a lea ua leai se mea. A, fai mai outou lau e, mea le leaga i le tou lote mea. A, mea le leaga i le tou lote mea. Lea ua le iloa po o fea ua tuu i ai le tusi a Filipi. Ioe, ae le iloa e le loomatua. Sole, matua mamao lava i sini le mea leaga e le iloa e le loomatua le mea e tu ai le Filipi. A, ia, amata loa ma le faitau. ae valaau loa ma le silo matua i luma. Faamolemole lau susuga le, le failauga. Ia, pulalalo mai loa faapea tuu i lalo le maka failauga. Ia, e i ai se mea ua faaletonu. Faamolemole lava o lea na e saunoa mai e amata le tatou faitau i le fuaiupu e 10, ae faamaea le fuaiupu muamua. A, o lea e matau atu e faitau solomuli fai mai le tala a le failauga. Vaai, e le faapea na o le o i luma o le a tatou lelei ai. Tau foi koleni le tatou alu solomuli. Afai ua alu solomuli lou alo i lenei tausaga, vaai, koleni le alu foi i tua. A, ia toe tapena mai laia i le isi i le tausaga fou, koleni mai le alu i luma. A, ia, ae faamalo i nai matua, e le faigofie foi lenei tausaga. Ia, ua faaiuiu ia i tulaga foi i laugatogi, ia, o le aso o le seleselega, ia, malo lava. A, aua foi le leai o se faailoga o si ou alo i isi laugatogi ia e le i faia a nisi o aoga. Aua foi le sau o lou alo faapea e leai se faailoga ma mea o le a e ita ai lava faapea, leai se tupe e ave i na faiaoga na e leai sou faailoga. Vaai, faailoa lau lagolago i si ou alo, fai se ula lole. Vaai, ua uma aso ia na ula na o tamaiti e fai faailoga. A, ia aua o aso ia, a, ia, ua le lava va foi e nai ota matua tutu i luga, ioe, i mai lava i lota pepe seia oo lava i lota toeaina. A, faailoga mai lava lena taimi, oka, mea ou te faasea le tala asiata lea e fai nei ma Maliaatau. O le taimi lena o laua, a, e 30 le vasega, uma lea le 30 na e le i laua mai. Ae faatoa maua le igoa o le la tamaitiiti, a, e mo mea o tamaiti foi, ae faatoa maua igoa o le aualii o le Atau ma Asiata, i le tamaiti foi e le, e le alualu i luma e le alualu i autafa. A o tamaiti foi ia e pei o la e faasolomuli le Ioe, tulaga na matua, e, o mea na i la aso. A leai se tulaga o si au tama, ua leai sana ula lole vaai, tago e fai se ula na e talitonu la i le pipii o lua loto ma si au tama. La e vaai mai si ou alo, pe e, tiga na leai saka tulaga lea e fai ai si ou tiga ma si ou tama laka ula lole. Ioe, pei o le tulaga lena. Ia, aua ne i avea foi nei mea o laugatogi ma mea tatou te fesiligia ai foi tulaga foi i faatinoga a nai faiaoga. Ioe, ia, ma e aua ne i o tatou tusitusilima pe a, o le fua lava na lulu, o le fua foi lena e selesele. Ioe, e le sese lava le upu a le Tusi. Ia, faafetai ai i le tatou mafutaga ia ma le tatou aiga i luga o nei mea o upega tafailagi. Faafetai tele lava i lo outou sao taua. Agalelei le Atua i faiga malologa o le afiafi lenei. Tatou feiloai foi taeao, ia, maua se tatou tala otooto mai mea o lo o tupu i si o tatou atunuu. Ia, ae o le tulaga lena ua ou toe afe atu ai i lenei afiafi. Faafetai tele lava i si o tatou atunuu, ia, le lagolagosua i lenei tausaga faaleaoaoga. Faafetai foi i le tatou kamupani o le Motoga, faaauau pea ona lagolago i a tatou polokalame faaauau. Ia aua ne i galo o la e fai le tatou faapitoa mo le faaiuga o lenei tausaga. Ioe, ia, se meafale mo le asiasiga a le loomatua, ia, ae le gata foi i lea le tele ma le anoanoai o tatou faapitoa. Faafesootai tulaga o le tatou telefoni 2464 2464 po o le 3188, 3188. Faafesootai ai le tatou kamupani o le Motoga mo se tulaga i meafale. Faletalimalo, vaai sau booking ne i tuai ona fai, vave fesootai mai le tatou faletalimalo online, ia pe te faafesootai i le 2701, 2701, ia pe te koneki mai ia Kota, ia ona ta talanoa laia lea, ma faatulaga tulaga i lau potu faletalimalo. Ae o le tulaga lena, faafetai tele i si o tatou atunuu, ia alofa atu foi i si ou uso ia Lupematasila, o malaga atu ai ma le fanau i Ausetalia, ia, e toe foi mai pe o le amataga o le vaiaso fou foi toe o mai. Ioe, na o atu foi e vaai ia nai fanau foi i le fomai, ia, toe taliu mai ai foi i fanua. Ia, ma nisi foi o faatauga a le tatou kamupani, ia, aua le faaiuga o lenei tausaga i oloa o lo o manaomia, ia, mai i Ausetalia ma Niu Sila. Ioe, faafetai tele lava i le motoga faaauau pea ona lagolago i le polokalame a Kota ma le Faleoo. Ia, ae faafetai foi i si o tatou atunuu i lo outou sao taua i tatou polokalame faaauau. Ia, lenei lava ua manuia mea uma, ia, le faaiuga foi i lenei tausaga i nai fanau aoga. Faafetai tele lava, faafetai, faafetai, faafetai. Ia, ae faasili lava le faafetai, ia, i le ona le malosi uma lava lo tatou Matai Sili, ia, i le lagi. Ia, pei o le tulaga lena o le tatou polokalame lena i lenei vaega o le afiafi. Momoli atu ai le agaga faafetai Ia, ae mo lenei taimi, faasoifua ia. Manuia lava faiga malologa o le po.